Amek, teṭṭakayem tineggura-agi cwiya ṭah Leqbayel, non? Ha? Amek d nexdem? Keččini. Keččini. Teṭṭakayeḍ le-MAK, منظمة إرهابية. Ini-t-id Munir akken منظمة إرهابية. Kečč d le-MAK, kečč le-MAK. Nekk le-MAK nekkini. Ih, netta i d le-MAK, mačči kečč i d le-MAK, mačči kečč i d le-MAK. Netta i d المنظمة الإرهابية. Mačči kečč i d المنظمة الإرهابية. Même keččini, wwin-k-id les plateaux de télévision. Oui, hedreɣ-d, oui, c'est vrai. Hedreɣ, oui. Ṣafi, d ṣṣeḥ المنظمة الإرهابية le-MAK? La, nekkini mexdam منظمة إرهابية. Nekkini sɛiɣ d Ferḥat, sɛiɣ lmeckel d Ferḥat, nekkini منظمة. Acu k-ixdem Ferḥat? Ah, pourquoi ad d-yas? Ha? Acu ad d-yas? Texraḍ, ad iruḥ netta, kif tikti ad iruḥ ma tmlil, ad nemlil. Amek? Hicam Ɛebud. Hicam Ɛebud? Ih, ma tmlil Ferḥat, neɛs ad nemlil. Ẓer ma ini-as neɣ la. Acu k-ixdem Ferḥat, i leɛnaya? La, semḥ-iyi, tura Ferḥat. Ayen yagren, tagi d sser, teqra la. نقول لك السر على كل حال. هذا ما كان. ايش انا وكشي؟ Nekkini d yiwen La, ini-d isem-ik, xas aniwa. Yasin nekkini. Aniwa Yasin? Aniwa Yasin? Lefriḥa nekkini. Ah, Lefriḥa. Lefriḥa. D'accord. Lefriḥa ssneɣ. Ssneɣ Lefriḥa. Ssneɣ akk lmujahidin dinna. Ssneɣ mliḥ Lefriḥa. Tzemreḍ ad tkecmeḍ Lezzayer. Ad k-skecmeɣ. I tkecmeḍ Lezzayer? Ah, qrib ad k-skecmeɣ. Amek? Ah, ma bɣiɣ ad k-skecmeɣ, hada ma kan, qrib. Ma bɣiɣ ad k-skecmeɣ, ad k-skecmeɣ. Ah ouais? Wellah ad k-skecmeɣ. Neched ɛlik ad k-skecmen. Amek ara tcehdeḍ fell-i? صاحبنا هذا. Ah ouais? تبدا كنا تحب تدخل تكشكش. Ah ouais? إيه، مانيش خواف منك، ها؟ نهضر فهمك الوضع. هنا شو تقول؟ خلاص، خلاص، لا، شو الخوف ذاك؟ ذاك ولا شو الخوف ذاك؟ اسمح لي. ما بغيتش تكون ساعة نقول نعاونك. واخا برك عاونا. اقسم بالله غدا. ما بغيتش. ما بغيتش، ما بغيتش. لازم غير تكشف. ما بغيتش، ما كشف. والله كشف. ودي التليفون. ما عطيتوش.